Puilano hor jorani hor kaham, chini bebak chini Tiprasa rokno. Tini sak kisa hamtai hai phano live o ma phaikha. Nugwi tongmaliya, khwnawi tongmaliya. Kwbangma din romwi naisingwi tongmani. Chini Tiprasa rok kwbangma din romwi naisingwi tongmani chini kotor kotor Tiprasa leaders rokno ma sanai hai se. Khwnawi mane bongni brain o, bongni mind o kunu phaiya na. Chini Tiprasa leaders rok belai khe, belai khe uanama sincha chini Tiprasa leaders rok. MLA, MDC rok belai khe uanama sincha. Buini party wngthung, nijini party wngthung. Tini ma sanai. Tini chini Maharaj. Chini Maharaj no buini dophani borok amswk khe kuli tongo, amswk khe sawi tongo. Khoroksa borok phano reply rinai kwrwi. Tini tamoni bagwi? Tini tamoni bagwi? Tini jobab ma rinai hai se norok. Ei Tiprasa rok chini 15-16 lakh Tiprasa khorang tisadi norok. Jan jan leaders rokno khorang tisadi. Tini chini khoroksa hamjaknai chini Tiprasano, omo wngkha chini bubagra, chini Maharaj, Sri Sri Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarma. Tini chini bubagra, chini Tiprasa rokno buini dophani bororok je khorang tisawi je divide rule khlai tongmani, je brek sara kok samani buini hani borok Tipra haste haiwi nini ani hano bongni ha hini kok sanai bororokno tini Delhi bo thangwi bubagra khorang tisaka. Obo ani ha hinwi, omo Tiprasa rokni ha hinwi, Tipra haste chini Tiprasa rokni hinwi, Agartala chini Tiprasa rokni hinwi tini o kok samano. Tini buini dophani borok tini chini bubagrano seleng sramkha, chini bubagrano majra rikha, chini bubagrano kwbangma kok sakha. Tini buini dophani borok se tini o hani malik wngnani bagwi tini chini bubagrano serchajak kha. Tini samoni bagwi khlai tong chini bubagra. Events joto Tiprasa thwi kwrwi hai se. Je kok kotor kotor sanai rok, leaders rok, tini khorang kotor kotor hai kok sanai rok, election ni somoi rok Tiprasa rokno kok rinai rok, tini khoroksa borok phano khorang tisama nukya. Tini tangwi, tini nongni sago thwi hor kwrwi kha hai se. Tini mani thangkha post position. Kumawi thangkha. Chini Tiprasa rok bwswk thwngjak sinai. Agini sini chini Tiprasa rok thwngjagwi phaimani. Agini sini 35 years. Aphuru chini Tiprasa rokno thwngwi phaimani nukmani chwng. Chini Tiprasa rokno buma tokma nukmani, bwtharjakma nukmani, bwrwi borokno rompherma nukmani, tini kunu justice kwrwi. Even tabuk phano chini Tiprasa rokni bagwi chini bubagra aswk khe khorang tisama se. Tini buini dophani borok bai chini bubagra amswk khe kuljagwi tongo. Tini khoroksa leaders khorang tisaya. Tangwi mani thangkha haida. Kolok kotor kuchuk wngwi thangkha. Phiyaba nukjago kaisa chini Tiprasa leaders rokno rang puisa corruption khlainani. Omo khai puila swkang hai se. Jottoni slai swkang chwng nukjago. Rang puisa o kwlwgo chini bororok. Rangno hamjago. Amchai development khlaina thangthani bo corruption. Jaga jaga bo corruption percentage. Samung tuo corruption khlai laio. Percentage chalai laio. Development omo da? Omo hai khe kunu development wngwi maya. Tiprasarokni lama koi bosor tiki? Koi bosor tiki Tiprasani lama? Buini general area ni lama 3-4 bosor tiki khai Tiprasani lama sorkar paiya. Mane 3-4 bar lama hamya wngrao. Tangwi corruption. Tini norok corruption sini thwi di hai ji. Rang puisa sini aji di. Pocket o supung di. Nok nukhung tisa lai di. Kwbangma khlai lai di. Sakno sini banchina uansukdi. O Tiprasa kunao tongnai, lama kwrwi, masa manwngya bigra kangra wng tongnai rokno norok ta naidi. Norok ta naidi. Mane norokno naima nukya. Election swkang khe kok kotor kotor sao. Oboni yagulo thangwi naima nukya hai se. Belai khe uanama sincha chini Tiprasa leaders rok. Belai khe. Omo hai khe kok ri riwi Tiprasa rokno ta thwngdi. Kwbangma party khailaio thango. Dophani bagwi uansuk laiya. Post position, power man thangkha hwnkhe tamo khlai? Rang puisa ajilaio. Burung burung lakh lakh. Ari ma sanai hai se o jagao. Khoroksa khoroksani fund, development fund hinwi MLA, MDC rokni, EM minister rokni lakh lakh fund hai se, koti fund hai se, bosoro per yearly. Tamo khlai, tamo develop khai Tiprasani amchaio? Oro bo corruption. Corruption, corruption, corruption. Mane corruption kainyan thangsinai. Teibo development tei wngliya chini Tiprasa rokni. Tini dophani manthai santani bo khorang baksa tisanai kwrwi. Thansa kwrwi. Tiprasa thansa kwrwi, party thansa kwrwi. Bahai khe chwng yoksama mannai? Phatar hasteni illegal immigrant rok Tripura hasteo phaiwi emon khe chini borokno thwngkha. Mane chini Tiprasano se phatarni borok, borok se Tripura hani borok sramwi tongkha, norok nugwi mankha na hai se. Koi selekni tongnai borok se tini Tripurani bagwi kok tisai tongo. Tini Tripurani Tiprasarok Tiprasani bagwi khorang tisaya. Leaders kotor kotor rok Tiprasani bagwi khorang tisaya. Tini chini bubagra saboni bagwi o kok sa? Saboni bagwi? Bubagrani tamo bul tong? Bubagrani tamo bul tong Tiprasano mwthangna naimani? Bini tamo chaya tong? Tini norok bini bagwi khorang kaisa borok tisaya. Tini sudu leaders siniya, ang bebak borokno sana muchungo, entry chini Tiprasa rokno. Tini norok bo joto borok khorang tisadi. Ta kiridi hai se. Mane ta kiridi, ta lachidi, phaidi chwng jotono pal baksa khe choba khlainai. Emne se chwng kwthwiya baksa, emne se chwng thwijak. Chwng thwijak bwle, chini Tiprasa rok chwng kwthang tongbo kwthwiya baksa. Chini kunu jaga thangwi dam kwrwi, o swkango. Radhanagaro. Chini borok khoroksa, buini dophani borok phaiwi gari thutai haima se chini borokno se pal pal thangwi butwi butwi. Ang tongwi maya hai se omo hai nugwi. Ang ongkhorwi thango log logino. Tamo wng swngo. Bui naidi hin sao hai se. Khomota tokhe bui naidi hor swnglainai. Live dio hor swnglainai direct saka. Nangkhe emne se chwng kwthwi, mane thwilainai khe thwilainai se. Tei omo hai khe tongwi wngliya. Tamono chwng kirina ba chini hao. Tini chwng kirimang, kirimang, kirimang. Omo hai khe thangsukha. Tini norok kok sana ta kiridi. Buini dophani borok omo hai khe reply rikha norok jobab ri phaidi. Chini bubagrano omo hai khe saman norok jobab ri phaidi. Ari jotoni Facebook, Instagram, nini YouTube tongo channel. Ari rina ba? Khwnadi, takhuk tei bukhuk song, ang sanani muchungo. Chwng nugwi manna, agini sinino, chini bororok bujago, tokjago chini chwlarok. Chini Biswajit Debbarma song ahai, fireman rok, Sukumar, nini wngko songrok ahai, Samacharan Tripura song ahai rok, Sukuram Debbarma song ahai rok, SDM. Lamao bujago, tokjago, butharjago, police officer rok bujago. Aboni kunu justice de tong? To de tong? Kwrwi na bwle? Bwrwi bwsarok romphrejago, mulis khaijago. Oboni kunu justice tong? Ha? Romjakha, phiyok rikha, paikha. Tangwi tini nini nukhungo ani nukhung khlaijakya hini bahai khe nwng uansugwi man? Khwna wngwi mano nini nukhungo ani nukhungo. Tini norok kiriya da? Tini o khoroksa borok khlaijagwi kok thaisa sayani bagwi, kebo khorang tisayani bagwi, tini oboni bagwino khlaijagwi tongo tini hajar hajar borok. Tini masa borok khlaijakha, tini kunu kok thaisa saliya, kunu justice maliya, mane kunu khlaijakliya. Mane khwna tei khoroksa khlaijaknai. Hinkhe chwng tamo khlaina nang? Chwng jotono pal baksa khe khorang tisana nango. Chwng jotono khorang pal baksa khe tisana nango chini Tiprasarok. Norok wansuk di hai se. Khwna lama nini bagwi ondokar. Tini khoroksa borokni ondokar wngma hai khwna nini bagwi ondokar. Tini lama lamao chwng je khlaijakma hai, khwna nogo habwi khlaijagwi mano chwng. Nogo habwi bujagwi mano, nogo habwi rape khlaijak mano. Kha ta khlai di khwna chwng khlaijaglak hinwi. Tini chwng norom tangwi, tini tangwi chini borok omo hai khlaijakna nang, chwng thansa kwrwini bagwi. Chwng pal baksa wngyani bagwi, khorang tisalaiyani bagwi, khoroksa tei khoroksa khlaijak hwnkha hwnkhe, phaidi khorang tisadi. Tamoni chupchap nogo, nogo tamoni chupchap achugwi tongna nang? Tini sabono kiri? Buini dophani borokno? Nwng kebono ta kiri di Tiprasa. Nwng khoroksa borok, nwng kebono ta kiri di. Nini amchaini leaders no phano nwng ta kiri di hai se. Nini amchaini leaders, MLA, MDC, EM, minister, nini vote bai pass wngwi bo tini kok sawi tongo kotor kotor. Ta kiri di hai se. Bono nwng ang se srambo. Nwng ang no bono khibwi ri mano. Tini jodi dophani bagwi kok saya hwnkha hwnkhe, amo hai leaders nangya. Get out. Tiprasa dophani ekdom bad khai ridi hai se omo hai borokno. Nangya. Nukha prochur chwng omo hai leaders rokno. Chwng thwngjagwi maliya. Nini sak baithang chanani bagwi sini khoroksa khoroknwi borokno nwng rignai risa sini pasra sini bagwi nwng vote no paina ta phaidi. Omo bai dopha mwthangjakya. Omo bai kunu jibono dopha mwthangjakya. Nini khoksa khoknwi borok khoroksa khoroksani bagma bai sini rignai risa sini bagwi omo bai dopha mwthangjaknai? Omo bai khe chwng yoksama mannai? Kintu omo khlaimani sate sate dophani bagwibo kok sadi. Tini nukjak mankha na, tini sini bubagrano sini kul tongya. Tini South elaka o kaisa jaga o sini khairok susu, sini kwrwi nukhungni borok, bo bwswk khatung khajakhai rabat kaimani wngna. Bo bwswk khatung khajakhai wansugwi tongmani wngna, omo ani bobishyot hinwi. Tini tei 2-3 bosorni pore o rabat ni bo mature wngkha hwnkhe bo o rabat bai bini life bo manwi tongkhamu, ma chakhamu. Tini rabat buphang tamphai rijago. Tini norok omono nugwi nokni mokolni muktwi yorya de? Nini nukhungo wngkha hwnkhe nwng aphuru sini nini kha bai, tini bo ani nukhungni borok ya. Ang tini kokma tisao. Ei je bo khoroksa Tiprasa wngwi, ang khoroksa Tiprasa wngwi Tiprasani bai khorang ma tisanai. Tini nwng bo tisaya, ang bo tisaya khe khlaijagwi thanai omo haino. Tini o borokni rabat tamphaijakma hai khwna nini rabat tamphaijak mano. Nwng wansugwi de man? Khwna nini nok sokjagwi mano, nwng wansugwi de man? O borok ki sai de manna? Bo tini rabat tamphaijaknai hini bini miyao saimaya hai se. Kebo saimaya samni life bo sabo tamung thang. Chini borok kaham kaham thwimani lama amchaio. Buini dophani borok bwtharjakmani. Wansugwi de man bo omai khlaijaknai hinwi, rape khlaijaknai borok wansugwi de man bo omai khlaijaknai hinwi, kebo wansukya. Saboni kopalo tamo phai thang, chwng kebo sirikya. Oboni bagwi chwng pal baksa khe khorang tisana nango. Tini wngwi thangmani pore khorang tisawi kunu lab kwrwi, jephuru wngo aphuru khorang tisadi. Jotto pal baksa khe khoroksa borok khorang tisa khaino omo bai wngya. Tini nwngbo angbo joto thansa khe khorang tisa kha hwnkha khe, o khorangno sogwi mankha hwnkha khe, chwng tini omo hai khlaijakna nangglak khamu. And chini Tiprasarok thansa kwrwini bagwi. Tei kaisa, chini borok party post position manwi thangkha hwnkha khe, borok kotor kolok wngwi thangkha hwnkha khe, kok saya wngwi thango. Belai khe uanao hai se. Puila puila Tiprasani mungwi, Tiprasani kok sawi vote no pass khlainao. Tarpore chini Tiprasarokni je kok rimani, publics no je kok rimani mungsa kwrwi wngwi thango. Belai khe uanao. Wansugwi naikha hwnkha khe, chwng tei buphuru yok sinai? Chwng tabuk jodi thansa khe yogwi maya hwnkha khe, khorang tisai maya hwnkha khe, chwng tei jibono yogwi maliya. Chwng thwisinai, ma khe komor thangsinai chini Tiprasarok. Chini Tiprasarok Thansa jodi wngya hwnkha khe je tabuk chini bororok je khlai tongmani, kwbangma borok bwsarokno kotor kolok khlaina muchungjago. Bo hao tongwi kotor kolok wngnai. O ha se kwrwi, dopha se kwrwi hwnkha khe dophano puila kok sadi. Dophani bagwi kok sadi. Dophani bagwi kok saya chini bororok. Sakni bekti chanani bagwi sini. Kwbangma leaders rok sakni bekti chanani bagwi sini, rang puisa ajina bagwi sini tini khlai tongo. Omo hai khe mang khlaijak mang, khlaijak mang chwng 35 year old back thaka hwnkha khe, uansugwi phaikha hwnkha khe, chwng belai khe chini bororok jwngjalo khiklaijak kha. Ta pokdi hai se 10,323 rok, nokni nok nukhungni bororok je kosto khlaijakmani, norokni family je tabuk kwlai thangmani, crisis wngwi thangmani, norokno je sopna phunukmani, norokno je chakri rimani, tabuk chakri nahajak paimani, ta pokdi hai se omono. Kwbangma borokni nok nukhungni borok thwibaikha, bwsa bwtwi pori maya wngkha, suicide khlaikha, komor kha hai se. Omono norok pogwi thanai. Tini Tiprasarok Madhobari o guli kokjakmani omono norok pogwi thangnai. Tini saboni karone, oboni pisone sabo tong? Omo kebo ya. Phatar hasteni phainai bororok tini chini dophano chalogwi, chini borokno omo hai khe jwngjal khlaikha. Jephuru IPFT khlai phuru, Astabal Madho program khlai phuru, jephuru amswk khe chini borok bujakha, si wak toka hai khe bokhorok phatiwi helmet bai. Norok obono pogwi thanai hai da? Je wngnai borok, bo siwo hai se, ani sago kwsa tongkha, ang no siwo, ani sago bahai khe kwsa chakha. Sak sakno kwsa chari naidi, bo sinai hai se, bwswk kosto bini sago wngwi tong. Tini kebo ba bwtharjakha, kebo ba rape khlaijakha, kebo ba odek modek khlai tonijakha. Norok obono pogwi thanai hai da? Pogwi ta thani Tiprasarok. Chini jwngjal belai khe kotor phaiwi tongo. Chini Tiprasarok, leaders rok, kotor kotor leaders rok kok thaisa saya. Chini bubagrano kului tongo. Tini chini bubagra tamo chaya khlaikha? Tini ei Amara Bangali himani meaning norok khna naidi. Ani wansarok himani meaning khna naidi. Belai khe sobdo. Bo word. Mane borok je kok samani Tripura saboni, Tripura wansarokni, Agartala saboni wansarokni. O kok khna naidi norok hai se. Tini ei chini bubagra, ha malik, ha bubagra, tini Delhi hasteo thangwi Tiprasani bagwi wngwi se, Tiprasani wngwi se tini kok sao. Tini Tiprasarok oboni bagwi birud je khlai tongmani buni dophani borok, chini bubagrani against je khlai tongmani, chini bubagrano je hamya kok sai tongmani, bini against o kok sanai masa kwrwi. Biyang thaka MLA MDC rok tini man thangwi nogo jotono jana chupchap. Belai kheno uanama sincha kok. Bubagrani khao tamo wngwi tongkhana norok sai de man? Tini Tiprasani bagwi chini bubagra amswk khe fight khlai tongmani. Chaya nwngya karwi sakni rang puisani khibwi election o joto borokno bachari sakni rang puisa bai kwbangma jaga camping khlaikha hai se. Lakh lakh koti koti rang khibwi. But Tiprasarok manwi thangkha, pogwi thangkha. Bah, khub kaham. Khub kaham. Hambai ma yapharo hai se omo hai Tiprasa leaders rokno. Belai khe. Tini bubagra sakni muchungdi tongwi mano, nukhung khawi tongwi mano, rang puisa lakh lakh nok nukhung tongo. Aram khe tongwi mano. Bo kaisa royal family and son, kaisa rajani nukhungni borok, bini sajla, tini o royal family se, tini bini bwsla se, tini chini Tiprasarokni bagwi fight khlai tongo. Mane norokno, chwngno, jotono phiyok rinani bagwi. But chini Tiprasarok bubagrani ukulok kisa khaisigwi, kisa rang puisa mankha, leaders wngkha, mankha mane kumakha. Omo hai ta thakukdi. Omo hai khlaikha hwnkha khe nongni bagwi belai belai khe bul. Tini norok uansukdi, nini Tiprasa nono vote dinairok bwswk khe nono asa borsa khai vote dikha tini. Nini Tiprasa je kami kami, je kwrwi nukhung bororok, nok huk kwrwi rokno norok kok riwi, norokno asa borsa khlai vote diwi rihomani. Nok nukhung norok rina hinwi nokno tini vote dimani. Norokno asawi tini norok vote sani borok nono vote dimani. Kaisa kaisa amchaio lama kwrwi, twi kwrwi, ebong bini nok nukhung kichik misik. Tini watwi nowar phaikhe bo tongmaya, O watwi nobar jorao watwi sek sek nogo habwi tongo. Tini bo bahai khe tongwi tongkhana. Tini nono bo vote rima baino nwng tini MLA quarter mano, MDC quarter mano, gari mano, free batta mano. Tamoni bagwi man norok tini? Tini o Tiprasano norok mwthangnani bagwi hinwi. Tini development khlaidi, tini development khlai thani bo ang nugo tini hai se. Tini ang sini kwbangma Tiprasarok nugo, oro bo corruption choli laio. 10%, 5% rang chalaio, corruption. Bahai khe development wngnai? Fund tongkha hwnkhe o fund ni rang corruption khlai chalaiwi tei bad baki kisa misa haino bagwi rijago. Bahai khe development wngnai? Tiprasarok bahai khe tei wngsinai? Mane nwng khe 5 bosorono kotipoti, sara jibonni rang malik, nok nukhung malik, sara jibon chai thangnai, nini bwsa bwtwini bobisot swnam khlainai, chini Tiprasarok khe thwinai. Omo hai da? Norokni o uansukmung hwnkha hwnkhe jibono phano norok o rang puisa ajima bai norok unnoti manglak. Salsa ya salsa Tripura hasteo chwng je Nepalo nukma hai, omo hai wngwi mano. Ta uansukdi Tripura hasteo khe wnglak hinwi. Tiprasarok tabuk amswk komjor wngliya. Omo hai wngnani sujuk ta ridi. Oboni bagwino sichanani swrwng sidi. Kwbangma politics, Tiprasani phaida nawi, bubagrani kok sawi, election somoi sini kok kotor kotor sawi, borokno twi dului, election paimani yagulo khai khoroksa khoroknwi borok bai tongwi, sakni ajinani sini uansugwi, saka saka sini tongwi, wngnai wngnai sini hin sawi, 5 bosor laidi hokang khe norokni life bo tamungno norok omo uansukdi. Amswk sujaya hai se. Vote swng sidi bo norokno, norok sin bai kam khlai hwnkhe, sin bai kok saya hwnkhe, punishment norok kaham khe mannai. Belai khe uanama sincha. O Tiprasa, je chini Tiprasa tabuk tongnai rok, chwng uansuknani dorkar, sabo chini bagwi nai, sabo naiya. Sabo Tiprasani bagwi kok sa, sabo saya. Tini Maharaj khoroksa tongmani bagwi, mwkhang manmani bagwi, tini chini Tiprasarok kunu khlaijak wngjak tongo. Ari Tiprasa leader siniya hai se. Chini bebak Tiprasa tongnairok, entire all Tiprasa, chini Tripura hasteni. Phatar hasteo tongnai bo chini Tripurani Tiprasano. Borok oro settle wngbaikha, baksa baksa tongwi-o. Khorang tisadi. Tini leaders no sini chwng nai tei wngliya. Nwng saksano uansuk, nwng no leaders hinwi. Tini leaders. Nwng ang ahai borokno bo no leaders. Nwng saksano leaders hinwi uansukdi. Kok sadi. Kok sanani tao ta kiridi, ta lasidi. Kirimung tei lasimung tongkha hwnkha khe chwng buini dophani borok bai, o mwkhang bihiya bai chwng tei pailailiya hai se. Hai hwnkha khe chwng swklwkjakmang, swklwkjakmang, buini dophani borok bai thwngjakmang, thwngjakmang, chwng omo hai kheno kwlwgwi thangsinai. Norok kwlwknani muchung. Muchung ya hwnkhe please, norok jotono share khlailaidi, kok salaidi, khorang tisadi. Tini kaisa karon wngkha khorang tisanani dorkar. Tini chini Tiprasa khoroksa rubber buphang tamphaijak hwnkhe bini bagwi chwng khorang tisana dorkar. Tini tei khoroksa wngwi mano. Tini bwrwi bwsa masa rompherejak kha bini bagwi khorang tisana dorkar. Joto Tiprasa mili khwna tei khoroksani oro wngwi maya twi jemon tei. Omo haino chini borok bujago tokjago. Kintu chwng khorang tisalaiya hwnkha khe khwna sonwi nini ani sago bari kwlai mano, ani nukhungni sago kwlai mano. Ta uansukdi, nwng tini leaders hwnkha khe, nwng tini MLA, MDC, EM, minister hwnkha khe nini sago bari kwlai glak hinwi khwna nwng tongglak. Bini pore nini bo tamasa nuknai hai se. Tini chini bubagrano se kwlwi mano hwnkha khe nwng ahai sadharanto borokno tamo? Tini nwng post tokhai tongkha khwna ex. Ex minister, ex MLA, ex EM, omo hai thangsinai. Aphuru hwnkha khe jotoni tamasa nuknai. Oboni bagwi please norokno ang kindly request khlaio, norok khorang tisadi dophani bagwi, Tiprasani bagwi, jara leaders tongnairokbo kok sadi. Mani paikha hwnkhe no, o buini nukma hai, buini party no nukma hai, buini borokno nukma hai, current thangkha, omo hai norok ta nukjakdi, norok ta wngdi please. Tei chini Tiprasarok norokbo haino siring siring khwnawi sini tatoni social media jug, buini dophani borok Chwng nugwi mankha, o borokno kebono siniya chwng. Omo kunu leader se. Sadharanto normal borokno. Borok se khorang tisawi Tiprasani, bongni wansani bagwi khorang tisai tongo. Chini bubagrano, chini Tiprasarokno buini dophani borok hinwi sawi tongo. O Tripurani ya hinwi. Norok oborok khwnawi norokni thwi unokya da? Norokni thwi unokha hwnkha hwnkhe, please norok Tiprasa hwnkha hwnkhe, Tiprasa wngwi norok kok sadi, Tiprasani mwthangjaknaini kokno sadi, buini dophani borok bai chwng sajagwi tongmano khorang tisadi. Chwng jephuru phano joli laio, bahai khe joli lai, khoroksa bai khoroksa Tiprasa, Tiprasa khe joli laio, walai laio, kok bang laio, swi musuk hin laio. Hwnkhe joli lai, bulaio, toklaio. Buini dophani borok bai nwng o hani ya hin sajak tongkha hwnkhe nwng boro tong? Chini rajano tini boroni hin swngo, chini rajano se tini reply riwi tongo hwnkhe wansukdi. Mane chwng Tiprasarokno sak nangliya, kunu jai khailiya. Kwbangma borok borok khorok tisa nugo. Sudhir Rai Barman MLA nukha na bile bahai khe khorang tisa. Tangwi jawab riya chini Tiprasa leaders rok? Tangwi rirakya? Kirio nwng. Nwng buini dophani borok bwtharjaknai kirio. Nwng kiri khai nogo chupchap achuk tongdi. Chwng kiriya, bwtharjaknai kha bwtharjaknai, teibo dophani bagwi kok sanai, chini bubagrani bagwi kok sanai, chini bubagrani support o chwng tongo, Tiprasano mwthangnani jagao chwng tongo hai se bwskango sob somoi agugnai, nangkha hwnkhe jotoni swkang agugwi, nangkhe da bai tanjak, nangkhe tanjaknai. Omo kaisa muitu narwgwi clear kok. Dopha bai gaddar ta khlai di. Tiprasani vote nawi Tiprasa bai gaddar ta khlai lai di. Please, omo no ani request. Tini jara Tiprasa rok, norok please, norok bo khorang tisa lai di. Chini khoroksa bai khoroksa khorang tisa lai khe belai khe chanai. Tamoni bagwi hwnkhe chwng khorang tisa lai hwnkhe chwngno komjor wansugo buini dophani borok rok. Norok omo kaham khe siwo hai se. Chwng jotono khorang tisa lai kha hwnkhe borok bo, borok thansa no unit. Unity himani kisani kok ya. Obono chwng khorang tisanani belai khe dorkar. Tiprasa rok ayuk lok thung, current bo thangkha ba, kok bo lok kha. Bebak chini Tiprasa rok thansa tongdi, chini dopha dakti dakti mwthangjak to, chini ha bubagra ayuk lok thung. Chwng joto thansa khe chabwi ma tonglainai chini Tiprasa rok phaidi. Jotono no haino hai hor kaham tei khulumkha.